fammi vedere dietro cosa c'è dietro no ma bellissimo che bel regalo quando andiamo just a touch got me flushed stupid love i'm falling i play it tough you call my bluff so shut me up till the morning and they're always the nicest this time i also had a christmas tree in my suite and some presents for the babies that i'm going to bring home tomorrow so super cute here we had two of these actually from cedric rolet but one of them we already i've already eaten it and then we have a beautiful view of eiffel tower and then over here we have a bedroom and the restroom e qui ci vuole una musica di un film di jerry cala a caso non fa ridere si non fa ridere gigi facci capire perché siamo a las vegas senza dire perché siamo a las vegas non ho capito come poterlo dire dai ma che cazzo ooooh dai come è un po' di entusiasmo raga minchia scordinativi ma che va ooooh che cosa è